Сы йылісь, мый Енмамлісь Табынскӧй нима ЕНП вайӧны Кудымкарӧ, Надежда Нечаева тӧдіс да видзчисис важын ни. Медбы адззывны чудотворнӧй образ да павкӧтчыны ЕНП дынӧ, инька локтіс крестнӧй ход вылӧ не ӧтнас. Ну, мне бы как бы вот тоже сказали с Верещагина, сестра у меня там живет, она сказала, говорит, обязательно сходи и пройди прямо под ней, под иконой. Может, еще Боженька, говорит, здоровье даст. Вот я и пошла. Табынскӧй нима ЕНП вайисӧ Кудымкарӧ Магнитогорсксянь. Крестнӧй ходӧн сійӧ вайисӧ лӧспоссянь Свято-Никольскӧй храмӧдз, кытӧн лоас сія кык лун, а сыбӧрын мунас мӧдік территорияэзӧ. Табынскӧй нима ЕНП-ын крестнӧй ходӧ медодз пыр петісӧ Оренбургскӧй войскаись казаккез. 1919 годӧдз сія чулӧтчис Уралын, Сибирьын да Поволжьеын. Гражданскӧй война коста ЕНП вӧлі ӧштӧм. Вились сія чужис Табын нима крепость дын. Кыдз ЕНП вились локтіс отир дынӧ, некин оз тӧд. Казаки возобновили крестный ход. Был написан список Табынской иконы Божьей Матери, получено благословение патриарха нашего Кирилла. И вот уже в июне будет 5 лет, как икона идет, так же, как и раньше, не останавливаясь. Многие спрашивают, где икона находится, в каком храме, в каком монастыре. Икона идет, идет круглогодично, не останавливаясь, приходя лишь только на то место, где она была явлена. Ныне это место называется Красноусольск. Вичкуын служителлезлӧн кыввезсянь, Енмамлӧн Табынскӧй нима ЕНП 36 ЕНП коласын, кӧдна чужисӧ Россияын бӧрья 1000 год сьӧрна да видзӧны вылын чудодейственнӧй вын. В России было явлено 36 образов именно Божией Матери. Вот Табынская среди них. И как и Казанская, как и Владимирская, вот, именно Табынская была явлена в России. И она является, можно сказать, сверхчудотворной, потому что она исчезала. То есть, где ее обрели, она потом возвращалась, ее вносили в храм, она обратно на то же место возвращалась, где ее и находили. Ыджыт вежалунӧн эта событие лыддьӧны коми отир. Нія видзӧны ЕНП дынӧ ыджыт веритӧммез да надеяэз. Кытшӧмкӧ ожидание благодати, может быть, кытшӧмкӧ доброты, радости, счастья, вот что кытшӧмкӧ бур тэт воас. Может, мыйкӧ тэт вежсяс вана, там, может, кто-то. Все в этом мире делает не случайно. Когда я подошла туда, у меня аж по сердцу что-то вот такое состояние хорошее, вот прямо благодать какая-то. Какие-то ожидания есть? Да. Я специально пришла сюда, потому что мне надо скоро ехать на Украину. 5 числа я еду. Я думаю, что у меня все получится там с дорогой. Веритӧ ЕНП вылӧ и Надежда Нечаева. Молебен бӧрсянь сія пондіс чувствуйтны асьсӧ эшӧ буржыка. Павкӧтчыны Табынскӧй ЕНП дынӧ вермасӧ и мӧдіккез. Свято-Никольскӧй вичкуын молебеннэз лоасӧ апрель 2 лунӧдз. Сыбӧрын ЕНП нуӧтасӧ округлӧн территорияэзӧ. Алексей Никулин, Дмитрий Буланов, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар.